tristesse. Aller chercher les notes profondes, toute cette gamme qu'il nous faut traverser, les richesses de l'âpreté, les fruits de nos relâchements, les coups et les à-coups des conséquences, toutes ces nuances de toutes les trajectoires possibles. D'instinct, nous savons pourtant que la lumière traverse la nuit. Revenir par attirance, par résistance, car la vie mystérieuse, nous l'aimons. Ces aigus nous fracassent sans que nous en mourions. Nerval, tant d'épopées fantastiques, du ciel à l'enfer, l'amour de la vie l'a-t-il quitté? Dieu seul sait où conduit l'amour de la vie. Vivant, des notes, les plus graves, aux plus légères, aux plus stridentes. C'est toute cette palette qui doit être embrassée. Toutes les couleurs, éprouver le spectre entier de la lumière, de la joie la plus simple à la douleur la plus décourageante. Ne rien omettre. Se laisser tomber dans l'émotion selon le jeu de la gravité, en revenir avec amitié, une reconnaissance douce, discrète. Un ange, quand le moment est venu, nous attrape par les épaules et nous redresse. D'une main soudaine, il incline notre regard vers le sol, puis vers l'horizon, puis vers vous, puis vers le ciel, puis ailleurs. Mémoire de notre humanité. Il nous revient à l'esprit souvent, le plus souvent possible, des vies dont la lumière nous parvient encore, là, dans les choses les plus simples, dans nos sentiments les plus communs ou les plus inattendus, leur donnant un relief doré comme un soleil aura de lui-même. Murmure en étoiles dans les plis des jours, ces vies nous intiment d'avancer sur nos chemins obturés. Elles savent qu'un courage ne nous fera pas défaut. Un courage, ligne de base d'une légèreté substantielle. Dans le ciel, toutes les ondes, après avoir traversé la nuit, touchent au bleu, qui tantôt se refuse, tantôt se donne en majesté. En chaque point de la terre, nous sommes là, pour en recueillir quelque chose. Mais quoi? Nul sans doute n'a su clairement, distinctement, mais nul n'en a été frustré. Quelques-uns ont dévoué leurs existences, certaines heures élastiques de leur existence, à leur moisson. Attarder son esprit dans le bleu de la nuit, Hölderlin. Calmer cette fièvre qui soulève la terre. Côtoyer pacifiquement, à l'intérieur de soi, la laideur et la beauté entrecroisées. Essayer d'émouvoir ne serait-ce qu'un seul cœur. Recevoir l'ondée de quelques rares mots d'amour. Adopter, si l'on vous y assigne, le rôle du paria. Par précaution, vivre à l'avance sa damnation. Grande oubliée de notre insouciance. Et si le temps est venu, nourrir pour soi-même le sens. Aller là où l'on imagine qu'il n'y a plus rien. Chercher la porte dérobée du tout, que dessine un impétus fervent. Mais l'amour nous dérange autant qu'il nous réjouit. Autant, plus peut-être. L'amour nous inquiète plus qu'il nous attire. Rimbaud, dans un silence vibrant, la voix d'une amitié déconcertante. Dans ces moments où l'insensé nous nargue, l'éclosion, par quoi tout commence, là, fidèlement, en réponse. Faire taire notre résignation,
car quelque chose se prépare et nous attend. Dans tous les ciels, de tous les temps, Nerval, l'homme aux 17 religions, qui sait où il demeure? D'où vient la lumière? Du soleil? D'un soleil bien plus lointain que tous les soleils? Flotter de choses en mots, de mots en choses, pour rejoindre ce que l'attente allotropique, que ne me lâche pas, m'a sans cesse promis. Dès que possible, je plongerai dans le courant. Je plongerai de toutes mes forces, de toutes mes dernières forces, dans ce flux où toute mon attirance aime exclusivement l'onde. Baudelaire, peut-être ironiquement. Nous sommes liés dans nos cœurs, qu'on le veuille ou non, au cours d'une eau tendre. Sur l'eau calme, sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles. Bravo. Les étoiles qui s'éveillent parfois au rythme de nos acuités pour rejoindre innocemment dans tous les sens des rayons leur appartenance. Une course vers toi. Je trouve refuge dans le trésor de tes découragements, de tes refus, de ta vitesse. Nos existences intranquilles se doivent à une certaine honnêteté. Des soirs. On ne peut que se fier aux appuis, si curieux soit-il, que représente la montagne. Se laisser hisser ou glisser sur les flancs de ses stupeurs. À 2 pas de la mort toujours, se laisser être... Pardon. À 2 pas de la mort toujours, se laisser être d'une belle confiance et recueillir les bouquets de nos résurrections. Le vœu de la douceur, de l'éternelle douceur. Verlaine, admettre que la promesse de la vie sera tenue. La promesse de la vie sera tenue. Si la langue est vivante, c'est que la vie est vivante. Si elle est musique, si elle épouse, si elle s'avance et s'avise, si elle parvient, s'arrête et recommence, se liant à de subtils détours, si elle répond, résonne ou se tait, c'est que la vie est vivante. Si elle nous bouscule parfois dans nos rigidités, si elle se découvre dans son amplitude, si elle nous traduit, si elle nous rapproche, nous égare, nous accompagne, nous ravit, c'est parce que la vie est vivante. Il en va de même de la couleur des saisons, de toutes les variations, lumière. Si la vie est vivante, traversée d'une naissance souvent insoupçonnable, dans ces heures, ces basculements, ces tremblements, ces chocs, quel élan aérien se cache-t-il en vérité? La vie est vivante. Nous ignorons où elle veut nous emmener, avec ses hauts, ses bas, ses angles, ses courbes. On se lasse, on se fatigue, on se décourage. Et elle nous entraîne encore. Vers où? Qui peut savoir? Elle ne tient pas à être parfaitement devinée. Soupçonner, en certains instants, une destination, bien au-delà de la portée de notre regard, de nos attentes. C'est son charme. Tisser des fils de notre ignorance. Tenir bon, oui, sans savoir pourquoi. C'est le style de notre équilibre, de son allure, une gracieuse amplitude. Si l'on aime les sillages, les vallées, les reliefs, qui en nous se plaisent à se dessiner à notre insu, tout au fond de nous, là où se puise un calme, semblable à un ciel de printemps pétillant de sensations, nous saurons
que la vie est toujours vivante. Sans réserve, se donner tout à elle, à jamais, puisqu'elle est et sera toujours là où nous ne sommes pas encore. Voilà.